Míle go léib blianachain bhíon cultúr agus an teanga Gaelach go farsine fud na héireann I leamháineann agus albain. Ní hálann cásan is fearr, agus na Gael sáiní le cládach sna cantar íorbúta ó áirítear an nuachta. Agus ní néireann bháin hála sé seo. Is mise donna chamach an nimire, agus tá meid tuairt faoi thoras dúchánach mara chun nás go chothú I dtír mo cheantar hain go na mara agus na críocha Gaelach eile fud chóstaí na millián seo. Agus méid thóir staid agus seanachas na Gael, tá súra mála maach an mair an cosblachtaí bith I dtír mo phobal hain agus pobl na gantar eile chuir fadaí seo. Fadaí na Gael. Rud amháin an baile ágáil, ach scéal le bheith múra fe seachtaí. Cibach an ébre storm hain fin toras seo tamach rún, is mes gob siúd bhís a fanchad sa máilere, mar nuair atá chéad le cáil scuilte, fún hain amháin bhéis sean sin, más fearsin nó más mes. Tá eistir 3,000 múrhíle rún, má léinte sí, ach le ólach contortí freisin. Iarraidh go leor gúil seafó dearann a bhfuil thoras a mád nar cheolmuid I riamh hána. Beidir mar ceart acu. Tá muid I seola síos ó dheas agus I níos cósta na héireann, sola dúrmuid ar naíonn I leamhána. Nar bhéis ar nunal tarníar na chladaí Gaelach sin ein, seola muid á thua chuig na hilán siar agus amach go thuirt. Timpeall ceann túisgurt na halban na tsin, an nuas trí seola dí glunne mhór, ó dheas go tír chunan, muo agus a bhaile. Elín se go máis, tá túscar leis a toras. Í muid stracha leis a máte le réiteach, agus garír badalam go ramuid ra chéad le cála caite bhain, agus ra na deabaní beaga leag focin na níon, agus tá muid inis a toras garír. Agus mór súr se sin. Sé an chéadúr bhún na seolta seo crochtain agus scáileán rom a brenn le fádar, agus tá mbeidh níos a hálmadúir, tá chéad dheis ceart amara, chéad mór seoltareachta, agus an toras ítach seo a súlam rún. Na sé bric a leachar amach an sin scéalhaileach. Tá cuí a cuir fós ar a mád agus muid fí bhealach ar toras teiscealaachta seir na Gael. Tá má heimvéid cilín grathach I gur a leab a hábhail an bhlachan, ach níl má hirta más chu crúgach géanna farir. Ach an dar lumhain, as dói go leibhre séir cén chuí séasan trúrain I chéile fe seachtaí is bás teoranta an bhád. An Naomh Bairbre cearcha 7 troir air, agus gá réid sin bád mór is smó ar daoine. Tá sin na pársach a tábhachtach le ceachtar gan chriúin héin. Mar ar spáint, rúnin go mád hí staidirghíb go dtí sib cén as scoil vín ar báirte. Ar a géad síos, agus daig go fad cuid chun an teallas tábhachtaí ar báirt. Tá an cúcur, muid réiteach béilte chuid seo, agus tá sé seo áirí tá sé difriúil gan gnáchucur vín máileagaí. Bín se bhs go leis agus freisin tá chlampaí bega chun is muid seo as cunne an potas go nach se ná tibé. Núna seo háilte hálatá
Mochaunias am mulher bohain. A brille nos farir ach piece of plastic shes fer be kunincha terima agus sei kan the rudis taucht in jug now picture go avance mo gas agus sé chun sa fúnar me vega do wild stay. Stincha iltur go jorgan lungsharf no legan mach lungsharf bin hartje chain bin GPS radar radio agus the chin the chin sa nan chun gadar loch tade ta gunna flare sein agus kan mo pilar stecha cho agus skuile cha sosan der agus check you go batar hola jurisdish slán wale mo na tabel go jo hos cha hos an noch min dini leris agus contraptions a hori den leris mincha iskele kul machinal agus ni le trisco agus ma hain ta de wastan ni jab des arlan agus hos cha hos fins killing na hola Farbocht mi brin no said hey an check the shut as saw like say yeah but Japan's cool as a moran agus mar shnagu yon taking bog floch taine Turas Húicéara Tarna ynir chanter racún modor Gaelachus Gaeilge riava. Agus mas firgan shanachus badur wan America maach so leg Christopher Columbus súlerig deafshimfiú. Sinna ní brundar. Cos cladu chúnard na caine, tan saibris holtúra is dúchas í nérin le fáil. Ní féidir láimh leagna Voyages, agus cuid ríhabhachtach gon choltúr Gaeilge, atá beá fós in sna Gaeltachtaí, atá trúibh. So spísa beag an gladach tá sé pilín gálaris. Dearan an seanachas go bé nuomh brundan na hóga. Is gair le bád an farignim seo me go béal fuaici. Agus cébéad na hóga déanú was a gui nach ra brian an nos a riomhan. Ní fearcht ar máidín hain. Chas me le brundan na le chun cuid go bhéalaid is gálaris a rinclo. Well, scáileán an cheanta fénáte. Agus credit go hamblána an ar vís dís óige. Sin fé gíreil nó fear bannatheach. Hagus sé go dtín efference a go dtí sé pín alaris go chéin dánach. Agus a gcónaíon ar hiúlach séisteach agach ga giréine tí do bhinóig. So gona sé dá chlóca agus chrochach sé a chlóca ar ga giréine. Agus bhí sé dhéanamh sé dánach in ag dánach in ag dánach. Ach dánach amháin bhí sé siúil chun efferin sé pín alaris. Agus rimime sé meach sa chasáin bhí cailín breal agus thug sé féinara cosa gur cosa breá ar fadacha. Éichama bhí sin mar athá nar rise sé pélín gádaris agus an linid isteachtaí do bhinóig bhain sé dá chlóca chun go groch sé ar an gaigeréine a hit an chlóca tí an gaigeréine ar a dhála. An son chu sé agus cinnte éirí dúach leis go gaach sé 6 mbliana chathas sa trúil gaach sé dul síoscaíon na bhináil an 6 mbliana chathas agus dá bar céadige éon rud a dhéthe ach an billar a thuaircha struchaige. Dhéana fearbacht sé beislí heasamh sé agus an dánach nar bhí sé críochanithe hiúil sé go dtí sé péirín gádaris hiúil sé isteach bhín ga géine teachtaí do bhinóig bhain sé da a chlóca agus chroch sé ar an gaigeréine. Sé neamh scéal. Is fiú éirí dhéanamh. Achan ar leis méalaidis, bhí scríbhín eisceachtúil chá go théananig na Gael sula dánig an bhaitin go héireann le teach na críostaíochta sa cúigiú haois. Maireann si os go bé an gíine peáin agus an cloch an páir a bhí na Gael fadó. Is an chéad thaifid scríb ar Gaeilge.
Agus ní raon easpair chlochar banéirín chun a hefyd. Cumach an gléas scríneoirta sa chuig go hís nó beidir ag deire na híse rih sin, agus bhí sé an úsáid go rialtan sin go ceantaí mas chéad bliain. Tá sníanaan in scríbin híos ag go bun, agus an san leanna sé suas, agus mátá sé fada gáin sé ar aigen san go dtí an taobhile. Agus sin rud a bhíon ann ná ennim duine do gná, agus do gná bí an ennim an duine sa tuisiil genadach. Bheith an chéad ennim agus beidir ennim an áthar nó ennim na trefah. Is cinnte go bhfuil níos mó as an hinscríní seo in íthar daoinech ná martá néanáteil in éireann, ach ní bháin go bhfuil in éireann táid in sa bhreatan bheag, táid in Nevan agus i Goran na Bretainna, tá siad ar lán Vannin agus tá siad in Albain. So tá siad tá nós leat a péáid ina raibh na Gael in sna meaní sin na luha sin. Níl me dús mucha taiscealaachta muchinna dúchais, a chána hain tá saibhris teanga agus achadúlacht an teangail léirí Ogham ag brundan ag máirí. Bei sé simúl a mé na gcinithe seo an choultúr le feiceal amachchan se. Ach tá bord mór fada chrúis seoltúireachta machrún ar dús. Chéad chuig an mhíle go chósta deisceart na tíre ó charna néad go caran sóir le treo. Agus bhaid sin ní bheith ach chead scór míle fácaí le holga le clí. Tá muid trúr nó himnach a bhuain neartú ní gaibbrú na fáraige agus a baint ábhar sé asamsa. Machtis. Se bhain tócaach i dhéidir á gumas má bháidir. Is estais tunscluachta múir a calfart le clí. Chluiciach nó linn glastais nó aimsear as a phríomhchathir an thúcear as mór dain an nas clodí sé mélín. Ach leis an dulch na cíine fadas a dionta ag súil a duine, tá go leor go nádar bhí sa galfart a teo fadó I 1000 na blianta. Agus a suas ána lifi go bheiceimúid chuid go cheodra na méal nach chocha agus cruchaine liugad. Mai an tás am ra ásaí agus seodra glóte. Buí an áin an bópa fadó. Ach tá sí fácaí fum Boyne inis agus roimh an tíl agus na tráchtas mo chéan. Tá mai ngónas gon fódra a thuas. An na huinar a fear amach ó gar a tráid. Is léirú iad na seóda seo náirtríúsaim na héireann chumas cláirdaocht an na nGaeil. Tis banin sé chus sever is bhí cairs in téire nach dúchasach. Ní hamháin go bhfuil dear a casting tub, ach bhí sé iontocht deacair na hábhair a dúsaidir hiarú le heisin technolacht da nisé. Ach tá sim leham dhéalaigh áineach mo zip éadaí na nGaeil fadóid. Ní hamháin gur cheangail sé seo éadlaí, ach chuhann siad nasc I d muid héin in éirin le Gaeil na halban, measú le neachal amachcha. Is as créú I dhéanún eilegáineach bhfuil me feirar, agus máisiú go gobantaíad le obair críodarachta. Fáilte bheoranna agus dealga cosúla seo tucailtaí Ogham mar hampla agus rá agus dúin an mhór himpeall na héireann.
ná tá tú dal trasna go dtína halban, agus tá anadí an dáíochta an sin agus irsmí cosúla seo, agus tá is a gin mar hampla go raibh riocht dal riada I gún déine héintrama taobh bháin den farige, agus an sin drid siad hail go dtí an Alban. Ceapan míad timpeall an 5 is nó mar sin, agus I dúnáid bhaidfá tás na bailúcháin dealga cosúla seo, agus is é túnachar ar na ceardaí ceapan míad a tháinig hail ón túisceart na hÉireann. Nílas am ménar sin nítas is seód an léine faoi an 1000 bliain is é trúta tá feici sa bhiúsaí mine bhaid. Ar ina fásin fíor scipaín aimse se. Ní le bhád le seoil ó bhuain nó go mémú ar an náhain is tábhachtaí is stair na hÉireann. Ní an náhain is músa tírí ach tá caitheanna foiiteacha agus láthracha áirithe feici ar a bróch le cos 3000 bliain. Tá bád agus I criú fácu hí sa méal na hánam as go te níomhra, agus me chuid suasan is srú chruithe dátha ar ann na Boyne. Is me túirteáid ar Áite ársa bhí an tábhachtach go stólam ag na Gaeilge. So ládánig na Gaeilge go héireann timpeall 1000 bliain roimh chrís, bhí an túchaide dána agus na féad bailí rúmpa. Nílas nach mitasolacht go leor seo mar níos stair an silear go fada sin siar. Ach cínte ach tioncharacha bar na Gaeilge a tháinig le líon réan na míle Spáine. Léirín brú na Boyne go raibh pobl éirimú le néirín solatógu pyramid san Éigiptú. Pobl a hiag timtríal na Spéire. Ach sa 3000 bliain ó thuig éireanna in Carnan Maisí seo ní rara timtríal na Gréine, ná na Roilta, agus ní rara muid henach mór sin ach an irid. Déiring an tógáil héin go raibh sort searmónisí a buint leis, agus an tábhar a chur agus steachán go raibh míniú ar le I ngach chuid an ábhar son, agus míniú ar le leis an alín. Deirtar go dánaí le gríon clochan seo as Kilvantáin mar hampla, agus cloch eile as áitin eile suas go dtí ana gasna as áitin mar sin I gcunta luí. Is deacra ráchans rinn siad mar ní raibh capilla com mar hampla. Béidir go raibh beithíige cob ach sin an rud, agus ní raibh an rothachá. So is obair ó fásca agus rinne siad é sa slíos deacra mar chuir siad na rudaí seo thuas ar bhar na gnóch I gcóin hí. So is léir nach raibh éon triblódacha daoine chur ag obair, agus slú mór daoine chur ag obair. Be muid I seoil le linn suas agus muid túirteáid ar Alban. Mestú meach na daoine taistil is dtír seo agus siúd. Der seandálathe mar hampla in Orkney go bhfuil tá clochan sin fuarthas le alíonar digantú megalitach, agus nach bhéadfaí an sort dearbhú sin I dhéanamh, muna méach an clochan seo taobh hirdom feiceá acu. Stolam héin raibh daoine dul timpeall, béidir a trádáil, béidir a gíoscaracht, ach seansfádéiring gur sort sort trosna spredáilta bhí ar siúl. Chéad? Which was glad. Okay, sin muid. Yeah. Tá chéad mórbíle seolt fi dí se hain. Ach tá muid inis a goil thar sála go hefiúil gan chéad bhuair. A dhéint ar Ileán nach ra sam hain go dtí le fíorghaidí gur a Gaeilge riomhach.
agus ó láirítar leagan go Gaeilge sein héin freisin. Ní duine me ra mór an fáilte riomhaige, agus ní túis go chéad caite dír nar le me cuinú céint ó rachas meall a bhfuil fisrú na nGaeilge ar ile amhána. Is an ngónóg ó bhreathan an todhchaí, agus dhá réir is scáileas feargamm tasú fóga. Seo an éasach an scáileán eilíonn tá nGaeilge as bheith muis naoi péitin ónna catáiseach as désaí is níos tan na smúna trí fíd. Tá na péitin ginsa an tinne de dúchasach tá an bhain chéad le tá cláistin Gaeilge insa an seo as tá just súsúsan an Gaeilge as látaí as an elborach. Tá scáil fheiscint seolas an genú, well, cumach péitin disabled the lot and Gaeilge, ach tá na parentin dé na péitin gáil táiseach ginsach Gaeilge do chúna leis na péitin as tá fíomhhaid an cultúr an eilíonn as son dearú ine an eilíonn son tá slé fagin de bheith an tinne bio as tá slé géirí ginsach an tinne níos tá ból an réid tá Gaeilge gáil lá dechle mis an tí fheiscint seol. Híle bhfuil misneach agus mórtas ag na mánaí is a deanga agus a gcultúr dúchasach. Seach sa bheith báitin leideachas acadú le bháin, tá spruí agus sunnas le bra ó gasúir an bhfuil scoil Gaeilge, agus is máisin. Mar mór bhfuil duine ná sása bhaint as ábhar, cén seans go mé fónar a bleanach ar eileis. Níos an seo srú na míle, suas idir sande agus eilse craig an seo, le múlach caintíide, le tíri hir go An Áran, idir An Áran an sin agus caintíide agus suas. Brachal rud an is cechimentíide an seo, tasó tíle tilúhain, ceapin suas a Jeans, agus ní bheann se go dána bin sin nach neidir sa de merach chuidir a tíle chuir buchaid go srú. Se be bhfuil srú láidir. Cé bhfuil me sásta bhfuil I gaiirí le nasc leis máile a chothú ar ile amhána. Tá muid trú rimríoch bhí bhfuil rún an alba, agus muid ag staidir an na plátais an hana héin. Ben lang seoach déis go sin. Tá sin go leor an fós. Bhí géar báirlinn nar I thuras muid buliúhág an chéad chloch chastar ar an alba. Háit I muilin súil is muid I fisrú ceangal na nGaeilge ar ruach chanáil chríanach.